Ombak katiakan indah dan takui pai mandi tamoy dan takui kabasa-basa tapi ananyo di katiakan indah dan takui pai mandi tamoy dan takui kapata-pata badalan sarang batunangan. Ombak katiakan dek manjunjung si puasa tak tamoy barat pane mari baranti singgalah makan di sabdo bulu ya di pancung yo biya ditembak tamoy samandape si jantung hati barulah sampai nanti muka su. Ombak katiakan dek manjunjung si puasa tak tamoy barang panen mari baranti singgalah makan pisang 20 biar di pancung biar ditembak tamoy samandape si jantung hati barulah sampai nanti muka su. Yeah, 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 yeah.